Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi bersama saya, Ayah. Hari ini Ayah mau pergi konser squishy. Langsung aja kita mulai. Nah, ini kita sudah sampai. Pink bagnya kita ambil. Kita mulai. Kita mulai dari bagian poli dulu. Cuman segini. Dari ini. Ini poli pink, poliban pink, mau, terus ada poliban blue, mau, ada poli makaron, ya. Nih. Mau ada emoticon yang kayak apa gitu lah, nggak tahu. Mau lanjut ada emoticon lagi yang nangis. Mau ada poliban astronot. Mau ada poliban. Mau ada ban Facebook ban. Enggak dulu. Sama ada poli rainbow. Mau di ke bagian berikutnya. Lanjut ke bagian kayak snack gitu. Oke, mulai dari sini. Ada Indomie. Mau ada Indomie yang soto, mau ada ini samyang, mau sama ada mie Indomie goreng, mau. Segini. Lanjut ke ini ada YouTube. Mau ada Politos. Mau ini mini bit yang rasa asin sama rasa pizza. Ini kurang slow, mau tapi lanjut. Ini ada sip, mau. Maaf ya teman-teman kalau kameranya goyang-goyang karena ini Ayah nggak pakai tripod, tapi Ayah cuman itu megangnya pakai tangan jadi goyang-goyang gitu. Lanjut ada taro, mau ada Cheeky Balls, mau ada Citato slow, mau sama ada Lays, mau. Lanjut ada ini tuh tahu gitu, tahu bermata ya guys. Nah ini ada es krim mochi rainbow, mau. Lanjut ke bagian ini ada biskuit bolu, enggak dulu. Ada caca slow jadi mau. Terus ada biskuit bolu lagi tapi rasa pandan. Ini juga sama sih rasa pandan tapi berbeda. Mau. Lanjut ada ultra milk full cream. Ada yang strawberry, mau, sama ada yang taro, mau. Oke.
Lanjut ada Oreo. Mau ada Oreo lagi. Mau. Selanjutnya ada apa ya? Poli apa gitu. Sama ini sama Love. Gak mau. Lanjut ada Love, Galaxy Love. Mau. Ada pizza. Mau. Sama ada onigiri. Ini slow and soft ya teman-teman. Mau. Lanjut ke bagian ini. Ini ada odol Pepsodent. Ntar tunggu. Ini ada odol Pepsodent. Di belakangnya. Mau. Ada odol Pepsodent lagi. Yang kecil. Mau. Lanjut ke bagian ini. Ada spons mana? Spons apa gitu? Pak. Ayah belinya yang kayak masih gini-gini aja. Ini kan kebanyakan yang udah gini ya, sponsnya yang gini. Jadi cuma ada dua yang gini-gini. Jadi kita berdua ini. Lanjut ada milk rainbow. Mau. Ada water atau galon. Mau. Ada boba. Mau. Ada Evos ini. Mau. Ada ini ada Cat Lovers Grill and Boy. Ini yang grill, yang kucingnya pink, dan ini yang kucingnya boy. Ini slow dibanding yang mana ya, yang grillnya. Tapi mau. Lanjut ada kentang. Kentang ini slow. Mau. Ada sosis. Mau. Ada Big Bubble. Mau. Ada Pocky Mini atau Mini Pocky. Mau. Ada Tata BT21. Enggak dulu. Ada permen Roma. Mau. Ada es krim dulu. Ada Roblox. Mau. Lanjut ke bagian terakhir. Ada Milk Bar yang jumbo. Mau. Ada Milk Bar yang sedang. Mau. Ada Pocky coklat. Enggak dulu. Ada Pocky strawberry. Ada Pop It rainbow. Ini apa gitu ya, nggak tahu namanya. Ada HP Wihi. Mau. Dan yang terakhir itu ada bedak My Baby. Mau. Oke, kita masukin. Nah, jadi ini total belanjaan kita semua. Dan ini sisa yang gak dibeli.